Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan adyong, manipod ijay tarlak. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Adela Vergara iti Hong Kong, Susan Agapito iti Jordan, Mandy Corisay iti Taiwan, ni Nelly Lagmay iti Amerika, Raquel Pelerio iti Aritao, Nueva Vizcaya, ni Jasmine Rivera iti Qatar, Wilma Lagman iti Hong Kong, ni Mary Jane Gahete iti Kuwait, ni Jemerson Carino, Aida Garcia iti London, United Kingdom, kastamot ni Breaker Stone iti Malaysia, ni Wilma Mamerga iti Hong Kong, ni Evangeline Rodrigo, ni Levi Bosine, ni Jobilin Kita, kan Lori Manabat iti Dubai. Kastamotan ang makablaawan dagiti amin nga Ilocano factory worker dita Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, kan ti family Alvaro ije Isabela from Jaguar Isabela, ti family Guzman, Saet, Domingo, Orpilia ken Lucas dita Isabela from Gretchen Lucas, ti Dulay family dita Alicia Isabela from Dexter Dulay. Shout out kan ipatpatgak nga asawa ni Aubrey Bolieser kan dagiti anak ko akambal, da Athena ken Althea dita Binalunan, Pangasinan from Isagani, Yalong Bolieser. Kastamot ni Nanang Benny Alquisa from Mary Joy Alquisa.
ni Brenelin Karting, adumdungag ijay bugayong binalunan ngam tagahapaw hungduan ifugaw. Dapariing Peace, Bagis Elad, ni Aris, Dario Kaninong Martin, kan amin at taga-sugkong Pusurubyo, Pangasinan, from Maestro Julio. Shout out ka ni Mylene Bergonya Batuelo iti Hong Kong. Kastamot to ni Julius Castañeda from Floresma, Castañeda. Makablaawan, dagiti anak ko ada Mark Jade Mendoza Crabahal di Baguio City, kan ni Althea Mendoza Crabahal di Taranyag Ramon Isabela from Lavlea Mendoza iti Malaysia. Kan happy birthday kan ni Maribel Pascual di Moscow, Russia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Adjong. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan Adjong. Naasam kami kanibakat ko nga agdengdengag iti programa yo manang. Kat naawi sakmet ang nagsurat, barang mapagasatan met ang maidrama ti padas ko. Kinapudno na manang Bicol ti talaga nga ayan mi, iti lugar ni nanay ko. Taga Nueva Ecija met ni tatay ko. Idi agtawan akpayla iti pito, napuuta kun ti kanayon a panagriri da tatay ken nanay ko. Tiga po na, saan ngamin akayat dagiti kakabsat ni nanay ko, ni tatay ko. Iti may sa Arabii, inlibas na kami ni tatay ko, kat inyawid na kami ijay Nueva Ecija. Makalawas kami ang nagnaed ijay, kat idi nakadiskitar ti amak iti kwarta, napan kamin dito'y Tarlac. Iti ayan dagiti kakabagyan ni tatay ko. Talo kami nga agkakabsat nga imbati ni tatay kadagiti kakabagyan na dito'y Tarlac, manang. Saggaysa kami nga agkakabsat iti nagnaedan a kabagyan ti amak. Tapimanaw matlang amin ni tatay, ngam ingkarina asublyan na kami matlaeng. Day taakari ni tatay tinagsam makadak, iso nga inibturak ti amin arigat a napasarak iti sidong ti kabagyan ni tatay anang ibatyan na kanyak. Nawatamat siguro timbagakon ka. Masapol nga trabaho ka di talon tapno damat serben. Wan, ang galis ko. Tandaan na masana libre ti panagnood mo dito. Pagkadalon da ka pa, isanas ka nagtrabaho ka. Wan, uncle. Nasaysayatan tinalawag ka saritaan, Jong. Tanusan, nasaysayat pa pumanaw kalangan. Ni, saan na, uncle? Saan da ka papanawan? Awan ti sa bali a papanak. Isungaro na tumulong ka. Diyak kayat ti sadot. Nalawa! Makabannog tagtrabaho dito'y talon. Kung na uncle iska pagadalan dak, ngam adumot ti oras nga dak dito'y talon, ngumiti papan ko iti pagadalan. Pasaray mamidwalang iti makalawas sa mapanak iti pagadalan. Titakos na, kanayon pa nga alangan dag iti kakasinsin ko ti balon ko no kwa. Makapasuron. Agaano sak. Sana bali, mamati akitin ka rin ni tate asublan na kita ayan da angkalis ko. Amo kasublan na kami katagiti kakabsat ko ngayon bati na itayan ti dadto makakabagyan na. Jong! Ni angkalis ko, si marunugayam di talon. Agtignaya kon, tamangan na makita na nga ginina na. Narigatan, sigurado ka ungot naklakit di.
Adi ka pala maturong nga, Jong. Kuha nga min, Uncle. Ano mo nang dayta drama mo ka, Jong? Ha? Di ka man kunti drama, tama ka pasurong kakitaan. Ang kakat maturugan, tama sa pa ka pa amapan agi pastor kadagiti tarakan tayo ading won inton bigat. Uncle, at dapay sa rakwinton bigat. Amok, sana narumbong ay bagam kanyak dayta. Amangan ngamin numalada wa kasumrag. No siyak pa'y lati mapanagi pastor kadagiti dingwan, Uncle. Oh, ano kumangay? Ha? Uncle? Basta ramidom ti bagbagakan ka, no di mo kaya ti madaksan. Agtungpal ka kanya. Teka, naipastor kong dagiti tarakan mi adingwan. Oray tinuang nga tarakan mi Uncle Isko, naipastor ko mutan. Nalpas kong ti trabaho ngayon bilin na Uncle Isko. Ngayon tirigat na, tiyak manin makastra kiti pagadalan. Anyan ti kastoy? Iti kalabas, mamidwa daras lang nga makastra ka kiti pagadalan. Mita alawas, na minsan la adaras ang nakastra kak. Ado mo ti oras ti kadak di ti talon. Ang kanya nga ron ngay. Awan ti maramida ka. Amangan no papanawon dak no jak agtungkal kadakwada. Awan ti sabali papanak no bilang laeng. Ni tatay. Apay nga ta di na kami mutlaw may alaan na ni tayan dagiti kakabagyan na. Sa di nung atantayan ni tatay. Apay binaybayan na kami matan. Apay asan matan na nagsubli. Subyan na kami pa ingatan ni tatay. Sa dino nga tantayan na. Itinaganos nga edad ko manang Emmy, adun arigat tinapasarak. Kaas itinakunakon kada kayo, pitula titawan ko kadagidi apanawan. Ngam nagan-ano sak, tamang namnama aklat ta iti kari ni tatay, asublian na kami matlaeng kadagiti kakabsat ko. Ngam napaayak. Gapo iti ado at trabahok iti talon, talaga adyakon nakaadal pa'y manang. Iso nga idiagtawan akon iti 17, jak pa'y laam mo ti agbasa. Ti inaramid ko manang, ininot latan a sinursurwak ti bagik. Agingga anadanon ko ti tawan ko, abainte. Napanak idi nagtrabaho iti Manila, kas tagamasa iti Siopaw. Gaputa amok anatulungan dakmet da uncle ko nga isko nga uray kaskasano nagpawpaw itaklata kadakwada tunggal agsweldoak. Adupay ti sinarek ko at trabaho manang. Agingga nga inawis nak ti may sa akasinsin ko ijay Isabela. Ijay anaamamok ni Joan. Kabagyan ti agtagi kwa iti restaurant a pagpapaayak.
asim, Joan, ha? Di mo ibagbaga nga armon ka. Di kagdanag, talaga asaan ko nga ibagbaga. Agyaman nak, Joan. Amangan namin na maawanan na kiti trabaho. Ha? Apay mat? Anya ko maaga po ang maawanan ka iti trabaho. Kinasarita nak namin ti kabagyam. Ubing ka kanupay. Saan ka kanong arman? Ha? Imbagadakan ka dayta? Wen, Joan. Numjak mo't malapdan ti bagik nga agayat kan ka. Isong arman ka nga oray ubing kang umsyak. Ngamin, mamati ka nung maipapan ka ni ayat. Patas ti amin. Awan na baknang, awan marigrigat. Awan ti ubing, wano natataengan. Jong, Kat sapay la ko matamay kariakan ka, Joan. Sapay la ko ma, tayatin nakmet. Jong, Saan ka nga papuraan, Joan? Kaya't ko lang nga ibkas kan ka tinapod na panagayat ko. di kaagdanag. Sa anak mo't nga agungat kat. Joan, Mabalin ka di nga ikanak pa iti panawan ko. Tapno, mapanunot ko ana imbag ti may papan iti ibagbagam. kasi tinaibagakon kan ka. Saan ka nga papuraan? Makaurayak, Joan. Sika talaga. Kasano nga mo maawan itati kadwak dito'y balay? Kasano ajak amo? Kat agpapaayak iti restaurant dagiti kakabagyam nga aking balay dito. Saan ka di? Ay, wan ngagpaysan niya. Iso ang naturada ka ng sarungkar gan kay ta dito. Tamok ngagmaymay sa ka. Numabalin la ko makaduan kan dito. Aramidag. Amangan no ada makaidanon kadakwada no bilang umyan ka dito'y. Isa pasensya kan Saan mabalin? Maawatak, Joan. Isong awan ang yaman na. Ngam ka na yun natandaan na ma. Ay ayatin ka unay. Ay ayatan ka mat, Jong. Ha? Agpaiso? Wan, ay ayatan ka mat. Katsapay la ko mataan na damdi panagayat ko kan ka ha. Di na ko maluklukwan. Di kagdanag, Joan. Di kan tulukwan. Taay ayatin ka unay. Agyamanak no kasta, Jong. Mangnamnama ak iti dayta akarim. Uwan ko naklangaro din. Katap no mapanagnakakan ka nga ay ayatin ka unay. Yamamu ka kadaigit ko a melody. Ha? Uwan, Joan. Panagnakakan ka anapod no ti panagayat ko. Iso ayam amu ka iti kabagyak. Maragsa ka na kamakamamukan ka, Joan, balasang ko. Kasta akmat, nana. Di kagbabain dito'y balasang ko, Tati asino man napatag ka ni Jong akaanakak. Napatagmatan kanyak. Uray ka ni Ago nga asawak. Agyaman ak unay, nana. Agyaman nak ta magustuhan niya ni Joan na kayan ayat ko. Ikit melody. Apay kit din ajak magustuhan ngay, kat madlaw anasing pati kaayan-ayat mo, Jong. Ikit? Agyaman ak unay kada kayo, nana. Ikit ko nambutan kanyak balasang ko. Di na ko nauawagan iti nana. Ha? Uwan mat ngamin, Joan. Ikit tiyawag mo ko ni ikit ko. Sige nga, Rod. Agyaman ak unay kada kayo, ikit melody. Awan anyaman na balasang ko. Kasi tinakon-akon, ti asino man napatag ka ni Jong akaanakak, napatagmatan kanyak. Agyaman nak manan ikit. Uwan gayam. Ada ko may pakasit kada kayo. Sapay la ko mata umanugot kayo.
Joan balasang ko. Adaman madlaw ko kan ka. Ha? Anya day ta? Ikit melody. Umakakaba ti patong mo. Masikog ka ka din? Ha? Ibagam kanyak no masikog kan balasang ko. Tapno amok ti aramidag. Diyak mo ikit. Ngamkit di. Saan akong anak binulan? Anya, ne, ang mga numasikog kan nga agpaiso. Tinasaya at balasang ko. Ipakita kay iti doktor. Ala, agsukat ka. Tamapanta itamot laeng iti doktor. Daikit ko a melody kan ti asawa na, ani ulitag ago, tinagbalin akasla dadakkel mi kan ni Joan, manipod nagden na kami manang. Nasingpet da kada kami, iso nga awan apulos ti makunak kadakwada. Manipod nagsikog aging gaanaganak ti asawak, da ulitag ago kan ikit melody, tinang tultulong kada kami. Aging gaan nagbalinan adwa ti anak mi ka ni Joan, isudalat ta tinang sarsaranay kada kami adwa, kastamoten kadagiti anak mi. Malagip ko pa'y manang, adagundaway ana ospitalak. Adalat ta daikit melody ken ulitag ago anang tultulong kada kami. Isuda tinangay aywan ken nangas asikaso iti pamilyak, kabayatan ti kaaddak iti ospital. Nagsinsin na ranay kami ka ni Joan, tapno maisakad mi ti pamilya mi manang. Agingga adimteng ti tawen 2015, kalaat a nagpakita kanyak ti amak. Pakawanan na kumaanak ko. Amok anak ti basol ko kan ka. Kada kayo, kadagiti kakabsat mo. Apay akilata nagpakita ka. Masapul na kitan? Tamasakit ka? Kasta ka di? Jong, anak ko. Di nakawagan ni tanak. Ngamin, saan kamot ang nagpakaama kanya? Kastamotan ka dagiti kakabsat ko. Iso kasayaatan no pumanaw ka lang. Saan arumbang tikas di apa nakilangan mo iti amam Jong? Amam dayjay. Amom na niya ti makagapo, Joan. Di nakmat siguro mapabasol. Wen, adata ditan. Ngam amam lata dayjay, nga uray balibalik tadem pay ti lubong. Joan, No nagbidot man ti amam, masapul ang mapakawan mo. Masapul nga awatem. Saan mo nga mo noon niya talaga tinapasamak kan kuana? Iso ang nagpukaw itinabayag. para kanyak, binaybayan na kami. Agsubsublila ita, tamasakitan. Jong, Nasakit ti inaramid na kada kami kadagiti kakabsat ko. Iso pa nagkunak, katrumbang lang. saan? Saan, Jong? Siya kun ti mangibagbagakan ka. Bidot ti kastangar aramidam. Iso pa nga asim ko ma. Agamiris ka na imbag. Ulitek,
Amam dayjay, kat saan arumbang abaybay-am. Jak kayat ti makibiyang. Gamtangay inyo man mo kanyak ti maipapan iti dayta kaanakan. Ibagak garudkan ka no anya ti opinyon ko. Ikit, Melody. Ayunak ni Joan nga asawam kaanakan. Husto ti kunana. Amam dayjay kat saan arumbang abaybay-am. No ibaga na kan ka ti makagapo. No apay anabayag anagpukaw, nasayaat, nang runa no maawatam ti anyaman abakagapo. Ngam no di na ibaga, anya nga rod, amangan no mabain. Ngam masapul nga awatam latta. Takas ko na nga roda ni Joan, amam dayjay. Ikit. Amok anasingput ka kaanakan. Iso amam ati aka maawatam ti sitwasyon ti amam. Kat pakaragsakak mutlaeng, no agbalin a positibo ti panirigam, maipapan iti daytoy abanag. Oh, tatay. Adoy ni. Gimatangak man na ni Taagasyo. Di uliwayan tag tumarita Agasyo, ah. Pagyaman, anak. Jong, anak. Ano usan nyo ti kasasaad tayo iti biyag tatay, ah? Anya nga, ikat saan tayo umot anabak nang. Awan, anyaman na. Anak ko. Ni, apay nga agsangit kayo umutan nga, tatay. Jak lamalap dan tibagik anak ko. Takinapuno na. Iti nagsubliak. Ninamnama ko na adinak maawat Apolos. Ha? Kinun ko nag-itibagik. Nga uray di na ko nawatan. Basta makapagkindawak kan kay ti pamakawan, anak ko. Tatay. Ngam talaga na imbag ti Diyos. Gaputa sa anak laga inawat, Jong. No di kat asikasunlak pa ita. Isuan na laos ti babawi anak ko. Pakawanan na kuma. Pakawanan na no binaybayan kayo kadagiti kakamsat mo. Tatay, anya kayo pa din. Saan kayo nagsangit? Basta agpaimbag kayo. Ta ikarit. Ika gumapagatangan dagiti Agasyo, tatay. Anak ko. Ikarit na ita. Talaga nga ingka gumaak ti mga sikaso iti amak manang Emmy. Takas ko na ni Joan nga asawak, awanak no saan agapukan kwa na.
Si papan nakalakpay ang mangibaga, akas lalim mag-an ti barukong ko, idi namin pinsan alinipat ko ti basol ni tatay. Kayat ko nga agtalinaed iti sidong mi ni tatay. Ngem dimteng ti gundaway, anaaddaan iti saan asinsinan asakit ti inauna nga anak ko. Iso akapilitan nga inyawid ko ijay Nueva Ecija ni tatay, tapno maasikasok met ti anak ko. Nairanamot idi nga agab abroad ni Joan nga asawak. Addan ni Joan iji abroad, idi naidanon kanyak ti damag, apimusayon ni tatay. Iso nga ingkagumaan mi kadagiti anak ko, tinagawid ijay Nueva Ecija. Diyak man naabutanen asi bibiyag ni tatay ko. Amok iti kaunggak, anaragsak apimanaw, gaputabalon na ti pamakawan ko. Napagasatan met ni Joan iti panagabrod na. Iso nga ita, kat addamoten na ipatakder mi abalay mi. Iso amamati ak unay manang, uray anya pay arigat ti pasaren ti tao. No nakasagana nga agsalukag, sana buyugan iti kararag ken pamati iti namarswa, dumteng lata ti gundaway amagunod na ti ragsak ken rangay ti panagbiag. Agyamanak manang, toy pagayam mo, Jong. Pagayam a Jong, agyamanak matken ka. Pudno anasalimuot tinagdalanam manipud kaubing mo, ngam saan ka anapukawan itinamnama. Iso nga ita, naragsakan nga agbibiyag iti sidong ti pamilyam. Dawat ko ti agtultuloy a kinaragsak yu asang kapamilya. Ken ti agnanayon a panagbalinyo anarangay. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu